world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Рассматриваются в базовой конфигурации. Базовая конфигурация рассматривается четыре устройства: системный блок, монитор, клавиатура и мышь. Ва нах де, хьуна мичара хаьа иза ша де? Суна муха хуур дац иза? 40 шо хан ю со кхахь болх беш йолу. Хьалаьа ши ког. Магомадова, хьо шина баттахь лекцешкахь гуш ма яцара, хьо мичахь яра? Валлахь, и тхан дайнана дӀа а яьлла, йоккха удар хиллера суна, панаш лелош яцара со. Магомадова, хьо ма яра сехьа ловзаргахь хала вуьйцу? Хьоьгара шуна вообще-то. Дайнанас весет динера шен тӀера цхьа хелхарбала баккха аьлла. Оцу юкъара дӀаяхьа кхеташ ма яцара. Дайнана цо весет динера шен тӀера законно цхьа хелхарбала баккха аьлла. Хьо бен Исаев Шамил ву тӀом беш. Я АллахӀ, оцу чохь юха перестрелка йоьдуш. ЛадугӀу. Нужна поддержка, боху оцу чохь. ЛадугӀу, цу стрельба. Вай, свояли. Вай, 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 цу чу вогӀу вахар вац. Ма, ма, Ӏийса, ма, ручник туа, ручник. Лахло, жим, лахло, лахло, жим, лахло, мам, мам. Борж алал, нормально, борж алал. Войте. А ишчара вега вайца ца сунала. Аиш улама вега, аиш уй. Брат, качал, брат. Вайн зима дуй те тан. Ма йолх ю вайн де тан, брат. Хьай Дела дуьхьа со буьхь куйг, хьай кхоьллан Дело ражва. Чили вай, тан. Зелем, и цӀахь ма вац хьо, йитин буьрги, бурги, хуй, бурги, ши, хуй, цига дӀа ма вани. Йитин буьрги, цига дӀа ма вани. ХӀа, йитин буьрги, бурги. ДӀаяккха вала, ца, а, ца, ца, эризм. Хьалха ши аьлча дӀа ван. Хьуна Ӏатий тӀара тхану суна, а? Валер вац, ца малац. Вало шен машенилахь ву. Давай быстрее! Газ, ну. Да, ну.